どうも、ダイノスケです。今回は英単語の勉強します。この英単語学習アプリみかんって言うんですけど、僕高校生ぐらいの時から1日10問をもう10年ぐらいやってるんですよね。で、今 GRE っていう、項目のやつ、英語のトイックとかトイフルとかの難しい版みたいな感じですね。何の略だったかな。グラジュエートレコードエグザミネーションの略で、アメリカで文系理系いずれの専攻科目の修士号博士号を取るために必要とされているテストって、もう思いっきりカンニングしながら読みましたけど、そんな感じで、結構難しいんですよねっていうのを結構やってて、これ15段階ぐらいまであって、今このレベル9の100問をほとんど攻略しつつあるって感じなので、次のランクにランクアップするんですけど、最低10問全問正解したら6個外れるんですけど、せっかく100問学んだんだから100問クリアできるまで昇格できまテンということでやっていきます。もう多分2ヶ月ぐらいこの100問ずっとやってるからなんとかなるでしょう。100問Vacuum. Incessant. Antibiotic. Indisputable. 何回もやってるんですけど、これなんだっけっていうのが多いな。Expatriate. Aboriginal. アボリジニ。Topography. トポグラフィー。Partisan. パルチさん。Leeway. リーウェイ。Disparage. Miserly. わからなかった。Morose. Arbitrate. Belittle. Flux. Opportune. タイムオーバーもあるから早く持ってこい。危な。Irrelevant. Societal. Efficient. Accidental. Creed. Advent. Protocol. プロトコル。プロトコル。Subdue. いや、覚えてないですけども、 Credo. どうなんだって話したんですけど。 Substantive. サブスタンティブ。Disinterested. Disinterested. disinterested。Surveillance. Atrophy. Torment. Obliterate. Amend. まだ半分も打ってない。Peripheral. ペリフェラル。Extemporaneous. Incumbent. コンベント。 Oblique. オブリーク。オブリーク。 Clench. ちょっとわからない。 Agglomeration. Abhor. Constituent. Aver. Concoct. Marsh. Pastoral. Audacious. Grimace. Arable. 選ぶ。 Protrude. プロトルード。 Portent. ポーテント。 Icicle. アイシク、効率ララ。アイシクルランス。 Coincidental. コインシデンター。 Conjecture. コンジェクチャー。 Precarious. プレキャリアス。 Correlation. コレーション。 Mock. モーク。 Fidelity. フィダリティ。 Prune. プルーン。 Archaic. アーケイク。 Terminology. ターミノロジー。 Deprivation. ディプリベーション。 Manifold. マニフォールド。 Kindred. キンドリティ。何これ。 Kindred. Conspiracy. コンスパイラシー。 Corrugated. コルゲーティ。 Discretion. ディスクレーション。 Rupture. Artisan. アーティサン。 Transient. トランシェント。 Faculty. ファカルティ。 Herald. ヘアワード。 Ingenuity. インジェネティ。 Infirmity. インファーミティ。インファーミティ。 Negation. Negation. Luster. Stun. スタン。気絶させる。 Salutary. サルタリー。 Repercussion. Repercussion. Countermeasure. カウンターメジャー。 Torrent.
torrent flora, flora sundry, problematic, imperturbable, 何 imperturbable, 悔しいもう悔しいな文字で書いてる大之助悔しい次で絶対クリアだねインパートゥーパブちょっともう一回正解できるか分かんねえぞもう集中使い切っちゃったよ100問は長いよさすがにnegation, opportune, constituent, mute, mock, problematic, advent, accidental, icicle, audacious, disinterested, torment, flora, transient, deprivation, agglomeration, extricate, circumvent, corrugated, precarious, protocol, subdue, zenith, prodigious, traumatic, societal, correlation, faculty, incessant, archaic, vacuum, default, temporize, surveillance, extemporaneous, repercussion, kindred, abhor, physiological, antibiotic, prune, infirmity, conjecture, terminology, renovate, stun, herald, ultimatum, miserly, miserly oblique, oblique disparage, 半分 disparage ん危ない digression, 分からなかった manifold, manifold incumbent, incumbent augury, ugly adorn, adorn tumultuous, tumultuous marsh, marsh protrude, protrude countermeasure, countermeasure flux, flux sundry, sundry rupture, rupture morose, morose grimace, grimace irrelevant, irrelevant ingenuity, ingenuity substantive, substantive topography, topography clench, clench salutary, salutary luster, luster leeway, leeway artisan, artisan peripheral, peripheral concoct, concoct indisputable, indisputable creed, creed coincidental, coincidental promulgate, promulgate atrophy, atrophy torrent, torrent credo, credo partisan, partisan expatriate, expatriate なんだ expatriate もう嫌だまた同じようなところでもした expatriate 国外居住するそういう意味なんだ100問遠いな近いようで遠いな renovate, extricate, 集中切れてる明らかに集中切れてるなんか苦手なやつだけ苦手あと3問そんなバカな
やべえ、集中切れた。正解したいな。 herald, ultimatum, traumatic, トラウマティック、 deprivation, ディプリベーション、 sundry, サンドリー、 protocol, プロトコ augury, ル、アグリー、 physiological, フィジオロジカル、 antibiotic, アンティバイオティック、 extemporaneous, エクステンポリニアス、 correlation, コーレーション、 atrophy, アトロフィー、 vacuum, バキューム、 accidental, アクシデンタル、 protrude, プロトルード、 adorn, アドーン、 mute, ミュート、 amend, アメンド、 credo, クレド、 aver, アベア、 zenith, ゼニス、 conjecture, コンジェクチャー、 disparage, ディスパーチ、 fidelity, フィダリティ、 discretion, ディスクレーション、 surveillance, サベランス、 infirmity, インファーミティ、 stun, スタン、 promulgate, プロムゲート、 subdue, サブデュー、 audacious, オーディシャス、 corrugated, コルゲティブ、 arable, 選ぶ、 abhor, アブホ portent, ー、ポテント、 conspiracy, コンスパイラシー、 circumvent, サーカンベント、 grimace, グリマス、 peripheral, ペイフェロ、 fission, フィッション、 topography, トポグラフィー、 expatriate, エクスペイトリート、アップネー、 partisan, パチサン、 leeway, リーウェイ、 oblique, オブリーク、 countermeasure, カウンターメジャー、 aboriginal, アボリジナル、 irrelevant, イレレバント、 mock, モック、 obliterate, オブレイタリティ、 substantive, サブスタンティブ、 incumbent, インコンベント、 negation, ネゲーション、えああ否定するなんだ。あ、そうか、ネガティブとか言うもんな。もう覚えてないじゃん、全然。ちょっと次ラストチャンスにしよう。いや、正解。100問連続正解するまで終わらんぞ、俺は。諦めんぞ。 transient, artisan, agglomeration, rupture, prune, ブルーン、 aboriginal, アボリジナル、 countermeasure, protocol, プロトコ concoct, disinterested, ル、ディスインタレスティド、 leeway, extricate, corrugated, advent, societal, arable, circumvent, mute, terminology, tumultuous, renovate, luster, ultimatum, deprivation, irrelevant, conjecture, discretion, ディスクレーション、 negation, ネゲーション、否定する。 grimace, もう間違いない。 extemporaneous, arbitrate, traumatic, トラウマティック、 obliterate, オブリタレイテ icicle, ィ、オイスク、 vacuum, fission, stun, morose, digression, temporize, テンポライス、 subdue, サブデュー、 correlation, コレーション、 atrophy, アトロフィー、 creed, クリード、 substantive, サブスタンティブ、 precarious, プリケリアス、 coincidental, コイスネンタル、 pastoral, パストラル、 sundry, サンドリー、 opportune, アプテューン、 antibiotic, アンティバイオティック、 partisan, パルチサン、 abhor, アブホア、 kindred, imperturbable, imperturbable, これ一回間違えてるじゃん。インパートゥーパブ、冷静な。二度と間違えないって言いながら。そうこんな増やしたところでな諦めない、絶対に諦めない。promulgate, obliterate, extricate,
irrelevant, archaic, oblique, sundry, sundry physiological, corrugated, luster, いや一旦寝ようかな。一旦 discretion, 寝ようかな。 circumvent, 集中しよう。またミスるぞお前。ちょ indisputable, fidelity, っと間違えたやつだけ優先的に先に出てくれないかな。 aver, arbitrate, peripheral, faculty, inanimate, partisan, ingenuity, transient, accidental, salutary, miserly, aboriginal, default, incessant, インセサント、 incumbent, インコンバント、 deprivation, デプリベーション、 subdue, サブドゥ、 amend, アメンド、 coincidental, コインセンタル、 creed, クリー augury, ド、アグリー、 rupture, ラプチャー、 prune, プルーン、 substantive, サブスタンティブ、 protocol, プロトコル、 kindred, キンドレッド、 antibiotic, アンティバイオティック、 portent, ポテント、 problematic, プロブラマティック、 conspiracy, コンスパレシー、 abhor, アブホー、 zenith, ゼニス、 societal, precarious, プレカリアス、 stun, スタン、 vacuum, バキューム、 infirmity, インファミティ、 torrent, トレント、 terminology, ターミナロジー、 credo, クレド、 concoct, コンコクト、 topography, トポグラフィー、 arable, 選ぶ、 expatriate, mute, ミュート、 disinterested, ディスインタレスト、 atrophy, アトロフィー。 imperturbable, オッケーオッケーオッケー。大丈夫大丈 marsh, tumultuous, mock, 夫。冷静に冷静に。 icicle, audacious, 一個一個見ていこ extemporaneous, belittle, pastoral, prodigious, temporize, advent, traumatic, grimace, agglomeration, う。アグロミレーション、 opportune, オプトゥーン、 negation, ネゲーション、ネガティブ、危ない危ない危ない。 protrude, また間違えた。 ultimatum, アルティメイター、 repercussion, リパーカッション、リ Adorn パーカッション、アドオン、 torment, トーメント、 countermeasure, カウンターメジャー、 renovate, リノベート、 surveillance, herald, digression, constituent, manifold, conjecture, artisan, morose, 集中。 flux, efficient, clench, leeway, flora, よっしゃー、ざまあ磨かれ。ランクアップ、ランクアップ、ランクアップ、ランクアップします。俺ランクアップしたぞ。よし。オッケー。あー疲れた。疲れた。いやー。プレミアム。ごめんなさい、しゃくり出ちゃった。俺のマックス何ぼだっけ、450とかだったかな、490とかだったな。もう5年以上前に撮ったやつだけど覚えてない覚えてない。いっぱい書かなきゃいけない、めんどくさい。これね、このみかんってアプリね、 GRE 以外にも中学英単語とか簡単なところから学び直せるんで非常におすすめなんですよね。とか言ってたら遅い、いっぱいあるんで無料でめちゃくちゃ楽しめるんで、大学受験2500語、昔やったな、懐かしいな。 GRE の英単語マジで難しいんで皆さんもぜひやってみてください。ということで今回は以上、お疲れ様でした。よし寝よう。